Welcome back again. I channel sida aibu nungshibiduna support tawbiriba miyoi punamakpu ngasi harau tayamaba numit Diwali numit asida yafamangon pizari ngasi Diwali numit asigi matung tarakpa punsida nungai yafaba nungshi chanaba anai yaudaba afaba nga puraksanu haina ni pum khudimakta wish pizari aduga ngasi sum ai se isam chamna ai memory oinaba blog amakak semjabane ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯥ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤꯁꯦ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯠ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯇꯧꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯦ ꯄꯤꯛꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯠ ꯇꯧꯖꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯦꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯤꯁ ꯄꯤꯖꯔꯤ